Ania z Rolnika ujawniła prawdę o związku z Kubą. Jest inaczej niż wszyscy myśleli. Ania Derbiszewska z Rolnik Szuka Żony została nie tak dawno mamą. Fani Rolniczki dopytują, co ze ślubem z ukochanym Jakubem. Tymczasem okazuje się, że ich związek nie jest taki, jak wszyscy myśleli. Prawda wyszła na jaw przed kamerami. Ruszył 11 sezon Rolnik Szuka Żony. TVP na początku pokazała kilka par, które poznały się w randkowym show. Waldemar i Dorota z 10 edycji opowiedzieli o tym, że właśnie zamieszkali ze sobą. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny z 7 edycji pochwalili się faktem, że ich rodzina powiększyła się kilka miesięcy temu i na świecie pojawiła się Gracja. Zaproszono przed kamerę również Annę Derbiszewską z ukochanym. Rolnik Szuka Żony. Anna wybrała Kubę. Anna z Rolnik Szuka Żony 10 w ubiegłe lato poznała na swoim gospodarstwie Jakuba Manikowskiego. Kiedy podejmowała decyzję, że to właśnie on ma u niej zostać, a pozostali kandydaci pojadą do domów, nie była do końca przekonana, czy robi dobrze. Jednak, jak przyznała, serce jej podpowiadało, że powinna wskazać Kubę. Widzowie wówczas byli rozczarowani jej rozstrzygnięciem. Pisali do Rolniczki, że powinna uważać. Tym bardziej, że wcześniej wyszło, iż Kuba ma za sobą dość burzliwą przeszłość. Ona jednak chciała dać mu drugą szansę. Jak zatem układa się parze kilka miesięcy po zakończeniu randkowego show? Rolnik Szuka Żony. Ania powiedziała prawdę o związku z Jakubem. Ania Derbiszewska i Kuba zaręczyli się pod koniec ubiegłego roku. W specjalnym odcinku Rolnik Szuka Żony Kuba pochwalił się, że zostanie ojcem. Mimo sprzeciwu Ani oznajmił, że wiosną na świat przyjdzie syn. W maju para przekazała radosne nowiny. Od jakiegoś czasu mówią też o ślubie. Ale związek nie jest usłany różami. W pierwszym odcinku 11 edycji Rolnik Szuka Żony widzowie usłyszeli, jaka jest prawda. No czasami mnie denerwujesz, mówi nagle Ania. A ty mnie nie, odparł Kuba. Ja ciebie też no, ale to chyba tak w związku jest, no, odparła pojednawczo Rolniczka. Dalej Ania już ze śmiechem mówiła, że dobrze im się żyje razem.